15, 4, 15, 16, 17, 28, 29, 30 Enzino, shhh, Enzino, e beh, sono cose che si fanno queste con mamma che dorme Ma come dorme, non è morta Antonio, posso giocare qua? No Uno, due, tre, quattro, cinque, sei E allora, non è che ho detto sì, ho detto no Uffa Che vuol dire che la vedova Corallo è il più bel culo di Catania? Che deciste? Non è che lo dico io, eh, l'ha detto papà Papà? Sì, ce l'ho sentito dire nel pianerottolo, come lo spieghi che cavolo vuol dire Ma quando ce lo sentiste dire oggi? No Lei è il più buon cuore di Catania, ecco, mi avrei fatto senza di lei Per carità, tra noi vedo E poi Margherita, una sorella era per mia Povera figlia Neutro La mamma è morta, la mamma è morta Mamma è morta, mamma è morta, mamma è morta, mamma è morta, mamma è morta E allora dove gioco? Manco il gabinetto posso giocare Uffa, io già gioco Io scendo un momentino da un negozio per finire l'inventario Ecco, tempi difficili sono Bisogna unire l'utile e l'altilettevole Cioè, che dico, bisogna fare le necessità che tu, no? Ecco, se ci può dare un occhio Scenda tranquillo, Cavaleri Ci penso io, l'ho defunta Che disgrazia, mamma mia, povero Cavalera Pippino Mi piace Non me posso sbagliare Fatta coraggio Come successe? L'altra notte me la trovai morta andoletto Magina C'è son mio che descrizzi Non ci voleva Povera Margherita Grazie Cavalere, posso cominciare a fare qualche cosa? Se io faccio di là, direi due preghiere a Margherita Che lei li avrà tanto piacere Sì, posso pregare anche qua Matteo, vieni direttamente al camposanto? Non lo so Amonin, spreghiamoci Non è che posso stare più sola mesata io qua Che facciamo? La buttiamo? Che buttiamo e buttiamo La mettiamo nelle occasioni Oggettina Qua sono, condugnante Ci manca una pezza di Battista La cerchiamo, che facciamo? Che possiamo fare? Condugnante, stiamo sola si macchiò Che facciamo? La veniamo a prezzo di costo Che vende a prezzo di costo? Manda l'intentoria, prezzo di costo Oh, e tu che stai facendo? Lococo, che stai facendo tu? Misura e scampo Abbraccio le misure e gli scampo E per fare più presto? E per fare più presto può fottere a me Quanto misura questo secondo te? Due, tanti Ma sicuro misuriamo col metro se misura tanto Dov'è? Uno Due Sì Sì, è 45 Che sgraziato Tu mi vuoi rovinare Ma io l'ho visto fare a lei, Cavalera Perché tu che saresti uomo normale sei Che appena stendo un braccio Pare che chiude un passaggio a livello Uno metro ci vuole Misura col metro Scecco Sì E svegliamoci Che io dentro sabato devo finire Perché voglio aprire il negozio lunedì Va bene Che devo pensare anche ai vivi io Reggina angelorum Ora pronobis Reggina pacercorum Ora pronobis Reggina profetorum Ora pronobis Reggina apostolorum Ora pronobis Reggina martirum